Shalom. Horas madihita saluhutna nama dohoti pertangyangan di Bornginon na di bagas joro suaksongoni nang di akka bagas tabe perjulu mahita pasahato dirita nakto dita tutuhatta martangyang be mahita di bagasan rohatta. Amen. Hite-hite goarni di bata ama dot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus dot goarni todi porbadia natu mo palangit dot tanon. Amen. Marlas ni roha mahamurap dot Jerusalem jala marolopolop mida ibana sudehamu ale akan naholong roha di ibana marlas ni roha situtu marap dohot ibana sudehamu ale akan namarsak roha mida ibana nasalaon las dorohaku di akan namadok tuau beta mahita manopot bagas ni Jahoba haleluya martangiang mahita ale Tuhan Yesus sasada hodo si pangolu pada muhot jolma dohot debata pupuji hami goarmi jala hudok hami mauliate tuho alani saluhutna binahenmi patupahon hanguluan nami saidongani mahami marhite-hite asini roham asa hupikiri hami toktong natinaonmu dohot hamamatem asa huarsakon hami dosa nami jala asa tubuh di hami haporseaon nasitong jala asa marroha haolongon hami puhut madok moleate tuho asa olo hami mangiuton horo di hamatean ale Tuhan Yesus dihoma tama puji-pujian di tonga-tonga ni saluhut huria naung tinebusmu marhite-hite mudarmu nabadiai olap nion rodi saleleng-lelengna. Amen. Turpuk epistel di tonga-tongani partangyangata di Bornginom ima natar surat di Pesalmen 32
mamukasian ayat walus sahat rodi 10 sada tajahama marsikap sorin di ayat pasapuluh sadahon rap kita majahasa songonon ma hatani debata huparohai jala hupodai peho taringot tudalan sidalananmu hu iring-irik peho do pamereng ni mataku unang tunsongon hoda hamu manang songon halode na somaroha dangono dumonok tuho da pinatuduk ni kokang tung nalado perniahapan ni parjahat alai manang ise namar haposan tu Jehoba halia kononna tusi asini roha rapita marlas ni roha mahamumi da Jehoba jala marolopolok mahamu ale akka partigor jala marede masudehamu akka parsihohot marroha ido sahatna martua doakan atu mangihon hatani debata jala nau peopsa amen. Asini rohama dihamu dohot dame nasia depata mata di bagasan Kristus Yesus Tuhan tai. Amen. Oras manihita damang dainang naniholongan ni Tuhan ta tabuka ma bibelta na tersurat di Lukas bidu 15 ayat sada ro di ayat napapituhon tajahama turpukta marsikap sore songonon ma didok desi dungi di pasolhot torop akasi jalobeo do si pardusa dirina tu ibana laho tumangihon hatana pola sopanganan ibana dohot nasida gabe dihatahon ibana ma upamaon tu nasida ise hamu sahalak par biru-biru 100 anggota depar sada siani naso tunggalhon nasia pulu sia siladang laho mengalului naso taridai pai maju paksa ia dung dabosa dia pehoma tua barana sia lasni rohana jadi dung sahat ibana tujabuna di papunguma ale-alena dohot khobar kudulna di dogma tunasida marlas niroha mahamu rap dohot au ala jupang au biru-biruku naong magoi udok ma tuhamu
sumantu sido gumodang las niroha di Banua Gijang mida si perdosa sahalak naulo paubahon rohana asa mida sia pulusia pertigor nasopola paubahon rohana sida ola nido sahani trupukta hamuna aka dongan nani holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus adong do berengota di bagasa trupuk taon pangalaho na aturan na pangalaho hobartu na diguriton taringot tu ibana alai dangi parulaon na isarana diguriton ma pangalahoni sahalak parhalado ikon nauli na denggan alai balik sianido pangalahona balik sianido parangena makana adong ede anggui daun pahianna songon perhaladu hape rohana sudiu botosa magete-gete ninna yadu tebe gede seakan-akan wajahnya tampilannya adalah jolma naolo mian di bagasan Tuhan alai beda do siani adul do siani parangena menabui tabering karakter di tonga-tongan ini dua punguan di bagasan turbuk tawa na parjolo ima jolo si jalobeho dohot si perdosa jadi molo si jalobeho ditaringoti di tikiri Yesus begigi dozol mama merengo ala buah ala seakan-akan ngoluna mendukung penjajah jadi molo tabayakon noaing opuk tanah jolo dijajah penjajah selama 350 tahun tapi adong mahala Indonesia nagabe tangan kanan di penjajah laho mengelilih hala Indonesia sendiri marhite-hite nama mungut bajak dia laho may pakai songon tangan kananna di hala Yahudi dipilih mon beberapa idok mon si jalobeo guarna jadi molo lewa halahon itu dibursikon hala Yahudi do ala parulona maneng akaulona mendukung penjajah apa sih tongi misalnya halak batak hita di son tapi misalnya ilili akka parhutau mahita tapi adong mahalak hita guarna marmarga alai mendukung na mengalili asa selama tahun naruhana totuna segudu hatta merdidei tabursikon do songoni ma musi si perdosa ya kasi perdosaon aka berjahamon aka siula nasusumamon mungkin ona aka penipu penihir dohot akalan nasing nai naso hobar tulomonir tuhani diulahon siganupari alai nakpe songoni hola dibegina sida taringot tu Yesus hola dibegina sida taringot barita nauli nabi nuan ni Yesus itu roh halahi pasal hotot dirina tu Yesus jadi orang ini dinilai adalah orang yang berdosa dinilai adalah orang yang jahat tapi ketika mendengar Yesus sudah datang Mesias sudah hadir mereka langsung maubah dirina ditangihon hatani Tuhan Yesus ida ido iban lau halahi menangi-nangi ipasol hot tu Yesus
ditangihon aka pangajarion na taingo do ditiki disukuton tu Yesus hami si jalobeo maulaw nami asa hobar tulomon rohani Tuhani na jalo hamuma sesuai dohot pajak nang itok Tuhon unang abay hamu ina. Jadi merguru roh rahi orang ibigi Yesus merguru maulaw nami unang jalo naso patut si jalo ninna tinasi Oma sahanak dinilai buruk di pamateran nihala, di pamerengan nihala adalah orang yang paling berdosa, orang yang paling jelek, si di pangalaho, halayolo pala jonok perdirina tu dia bala, di bau barohana, di sukrohana, di masih jalo beo dohot. Si berdosa di bagasa turpukto alai adul dosian si boto surat doho halak parise halak parision isio si boto surat isio si boto surat ima akan nama ngaramoti pati ni si Musa ihapal bahkan sian sahat tujet dangadong nalupa nanggo sa huruf maneng nasakata ihapalodoy parise pi tong dosongoni obartu ulonna alaina duaon titikisoro Yesus maralo doon ala berbeda pemahaman ala idung ro Yesus gawe repak dona duaon lao menjerumuson mengitip-itip hasalan di Yesus. Kita bereng madisi. Si boto surah, rajin beribadah, rajin menghafal firman Tuhan, alai ulauna marumutumut, menghakimi, menilai-nilai. Pemana buita bereng sebagai satu bukti. Si boto surat dohot si halak parise berbeda dohot si jalobeo dohot si perdosa yang dijuluhi adalah orang yang paling berdosa orang yang paling dihina di hadapan Tuhan alai ulo mananginangi hata di Tuhani di pasolhot bahkan ulo sapangaha do Yesus orang mananginangi ima hatani dewa alai si boto surat doh halak parise berbeda do pangarahona marungu-tungu do dinunuti ala nunga diangka ibana paling tikos paling benar setelah mengetahui firman Tuhan tanpa di nguluhon di bagasang nguluna tanpa dipraktekkan di bagasang nguluna jadi Manedokna sombong dalam imannya sendiri merasa dia paling benar setelah dia halahi mengulahon maneng menghafal aka ayat-ayat maneng tona maneng patik ni si Musa jadi dua hal yang berbeda di bagasa turpuktau gami singo-singo monang dihita unang merdua rupa songon bulung motung titik kesolo walugo rata bereng ini alai dung rua lugo potar mamuse jadi merdua rupa unang masongon unang mah dihafal firman Tuhan holan patuduh-tuduhon imana nasumangap asa sangapau asa dihormati au songon nahu hafal majo firman Tuhanon bahwa mahu pahata-hatahon tuak kadongan alaib isina perubahanna rohana berbeda oladak pastu imana hatani Tuhani maneng hatani jolma itu marungutung dodi
disiluhon dan meng evaluasi diri. Karena salah do nuai yang menang nadang. Salah do nadia pun nuai. Salah do prinsip pun nuai dan adong evaluasi di ibadah. Jadi anak ini do dipasingot tuhatai. Dipasingot Yesus nasida marhite-hite upama odeng nadong di bagasan terpuktai. Penilaian di sejalobeo ini adalah firman Tuhan do si berdosa akhirna ibana mabegi atani Yesus jala olo sapanganan do ibana. Artinya sapanganan saha porsiaon diperhatutu Tuhan Yesus. Alai si boto surat doha ala parise dan hulu disi. Jadi dia lusi Yesus do nadinok nai dijakonodo berdosa pola sapanganan ibana doh nasida ido hadir yang Yesus alai dang diboto si jalo diboto si boto surati dohot ala parise nang pe ihapal ayat-ayat i nang pe dihapal turpuki alaidang di boto nasidai memang tu sido haroroni Yesus majakon si berdosa naolo paubahon dirina naolo paubahon dirina tumangihon hatani debata jadi dibayam ma upama na king isi hamu sahalak perbiru-biru 100 mulod terdapar seda siani tinggalononna nasia pulusiai laho mengalului nasada na terdapari lapatanna disi sai di halunguton Tuhan Yesus do hamumulak ni parsahati tumadikon dalan sai di halamohon sai dirinduhon Tuhan Yesus do hamumulak ni parjahati tumadikon dalan jalalah sian rohana mernidai lasian rohana mernidai alam biru-biru ope lilu boy doi hinorhon ni situasi kondisi ni ngoluna boy doi ala namar sahid boy dia ala nasonna urrata di beringi ibana isasi gagaton lau ibana tu si hape holan na pernidaan na do hape na siya pulusia itu sado lau anggo ibana tu salau lalap ibana si boy doi ala na hona lumpur maning na bada tu lubang dang siya rohana ibana alai dililuhon situasi kondisi na masa di bagasam ngoluna di alam Yesus do mulahi jala say dicurduk kodo tangan na asa mula ibana siani ya do tabegi cerita ni homangon di utak-utak arongon jadi mololao jolma tu tobak tu hutan unang hita marsirang bahin baroa udang dau-dau hita bahin ayah dong do dison homangin ayah homangon si jenis binatang kira jolma jadi molo terdapar sahala jolma igora woi goraon nido woi ya lusi tu si malau jolma muse igora muse woi ya lusi ululu saminggu jolma itobahi sahalak hola dia lusi homangon lilu ibaen situasi na semang gora-gora ibana daksia dirina igora ya lusi bah ngai sakarodong aku narohana jadi idok kona tua-tua patang do morolau tu tobak ngonang marsirang-sirang keserapak do hamu iperdalana nina suatu ngaung na lilu
Jadi naliluap PHP dangalani na serdirina na boido di songkopi akana di Portibio di songkopi akasibolis na di Portibio asa unang di songkopi songod dia na di mana perjulu si pariahota di kota lehot di Rita merhamu baun tu de bata asa hola suara ni todi ni de bata tatangihon unang tatangihon be suara ni todi hakulomo ai boido hitalilu honon ni tadiring majo nama sana terakhir di Indonesia memang di Pancasila idokon sila pertama idokon ketuhanan yang maha esa alai rodo presidenta dohot panitia balap na arong di Mandalika hijau arong dukun transparan tato terdorai penarang hujan ina katu iwana ma buli nom di video kon godang dona sesak ibainon godang dona lilu di bainon itu kudu lagi sedia me garas di Jokowi atina 100 juta beuh mamora ibana kuah 3 hari noni jowi 100 juta tapi yaum lo jauh mulau sorong manang naha hula sorong manang naha dapotu ngalo jauh mulau area porkin tapi penihir songoni isiwa 100 juta ono mau narong nalilu arong memulai akada danahi ini sebuah pekerjaan gebilawi mana merguru arong doi margogo do sebenarnya gogo ni simbolis mengalilu honjolma na porse boy do so ayo tu hatai do itiki si Ayub maidokon buat mahosanai ususai majoon ibana inna wasusai alai ingot menang buat hosana dah ala membuat hosa hak pudui ina debata jadi lihat simbolis do HP kuasa elian dua kajol masih songoni mergugu do HP simbolisi membahen akka pasawonudan doa kalian nasing nai alai dang adong nong gogo siat debata orang ibana do napatu si sobao arong masa halak marga penggabian on alahon duli do bion mulai ya tatoton seleksi ni ikon Indonesian Idol pemenang lucu beringotna ahai deh minna karangan saya sendiri judulnya oke nema polan oke ma judulnya idehoni mana ideno alai dung iberenge mana pawangon adang merefleksi ni ibana itu ibana sono di Medan dulu ada pertandingan bola Persija dengan PSMS di Jawa pawang hujan hidup pawang hujanon ngahudu asbe so nama udan memang so sadari i alai sebut ne muse arma pertandingan Persebaya dohot Bandung final ijo muse ibana alai dang saudani sadari dak saudan isukuna bahasa dang so udah nih tapi sarang ho Tuhan kok dilawan nebana ternyata pendihir pe ibu to ibana do gugu do debata alai dang dihapor sia jadi marhiti turpuk tahun haliluon boy do masai hidor honni akan masa di tonga-tonga di ngoluta boy di alani kemerosotan ekonomi boy liluhin
akasahit na sogera malum, arsa na sogera malum, pikiran na sogera torang, gawi boy lilu, alai dokon Roma tutuhani, malum do saluhut nai, malum do saluhut nai. Jadi unang lilu biru-birui, unang lilu Roma pauba roha, sadari Tuhan adalah jalan satu-satunya. Jadi molonunga songoni ijakom mahita, lau dia pehom ma dia barana, airto dia pehom ma dia baranai, dibuam ma tu hasonangan, dibuam ma tu aik natio, tu penggagatan naloma, di pasonang ma disi akan ulu paubahon rohana. Jadi marhiti-hiti turpuk tahun lau songoni dong gumudang las ni roha di Banua Gijang molo masa perubahan pertubahan hitung-hitungan nih kita akan namar hapur siaun tu iba paubahon roha asamida na sia pulusia partigor na sopola paubahon rohana sida agoy nga pastilas rohani di bata alaina las rohana muba bertobat ibana paubahon dirina unang mempertahaton dirina songon si foto surat dohot halak parisei sombong dengan dirinya sendiri, sombong dengan pikirannya, sombong dengan ilmunya, sombong dengan jabatannya, sombong dengan apa yang dia punya. Alai dia do hau dukon tua do bani debata. Olo manangihon hatani Tuhani. Olo tumangihon ima tona na pinasaha ni debata di bagasang ngulna. Dang hora ditangihon berubah doi pana, bertobat. Muba jabi parpangalako hatani Tuhata. Ima turpuk taon. Pergugui hita asa masih hohot kita. Merdalan di bagasan dalan itu hatta. Unang hita ulu lilu ala ni akan masa di tengah-tengah yang ulu tau. Unang ulu hita gabe huma susah ala ni hasusan di bertidio. Alai masih hohok mahita tutuhani roh hita tibana sena abingon na do hita sapanganan do ibana pahenon na tu abarana taruhonon na tu akka nauli nadingka. Amen martangiang mahita jahuba debata amanami na marhabangsa di Banua Gijang mauliate matuhan diberi kodo hami na pungo di bagas coromon dohot di bagas nami ganuk marsada-sada na mangihutom marhitila istrimi marsaur dohot hatam doho edde puji-pujian marsanga maho Tuhan sian akka nahula hami di bagas atikyon jala unang gabi marisuang aka hatam na hubegi hami talumo bima na di porgino asa unang songon siboto surat songon halak parise hami na holan hafal mangatusi alaidang di parangehon alai songon akana marhamu boni rohai mahami orang hubegi hami hatam mubaru halam orang hutangion hami hatam maparkorhoni tungulunan haido lomoni roham marulupulu homer nida hami ala holan hubegi hami hatami lao merperbui do ditiki dang mulak boti sian hami ima hatami halai merperbui di parangi hokami pergugui mahami Tuhan
laho maparangion hatam nahubigi hami naselaon dot tibor ginon asa anggiat hami marperbuih honi di tonga-tonga ni ngulu nami marhiti-hiti atau timima margugu hami di bagasan tikyon mangido hami Tuhan sesadusa nami asa tamahami hamoran ni pasu-pasu marhiti mangido hami Tuhan pasu-pasu ma ruas di huriam manang di dia pinasida maringanan di tikyon nang aka ulauna na maragami na medra na magudang tuhoma humasatan asalehonom mama ibur-ibur magudang bisuk nang pamatang natugos dohot aka perbinotuan na hobar tulomon rohang asang giat gabesilas ni rohai do tonga-tonga ni keluarga itikiope mangido hami Tuhan tu habang sami na makalunguton parianak konon hima aka yanakon nami nang mungkin nunga agak lumiling na sida pay mahon wo pasatami Tuhan asa alusina sa tangyang nasida jala pergogoy nasida unang manibil rohana sida sian ho inorhon ni akan di adupan deja huba debata amanami haka pinompar naung ikon mardongan saripe sian umur nasida tuhomah basatami asa alusi manang tangiang nasida diari masukut waktu paon ni aka perempuan do pertangiangan perempuan di resort Jerujon ramoti masaluhun na perhalado patu pahuni nang aka perempuan asang giat hibur rohana sida mangihuton ibadai pertangiangan ni asa sisada roh hahami pasangapon gor munabadiyai marhiti-hiti parsaurani jalahoma makulingi hami jala sisada perulau mahami tu aka ari-ari na mangihon jahu bade bata amanami tangihom mahami Tuhan marhite Yesus Kristus Tuhan nami mauliate madiho amen marede mahita mauliate mariho ala dipaturho dole Tuhan lakanami imale Tuhan madohoti pertangyangan di bagas coromon imale Tuhan iliakodo di hami hahipason doho lasmi roha ale Tuhan debata mauliate mariho ale Tuhan Jehova marudut-udut doke kami mangido tu rupa male Tuhan seho male Tuhan nama masu-masu yak kangulu namion ale Tuhan debata yak danak nang dipaluhon mo Tuhan ale Tuhan seho male Tuhan nama ngalehon ak kapasu-pasu hapistaron tu anak kon nami mulai sian nageleng sa hatu na magudang
Ale Tuhan de bata tuhoru pasahatami mangidodo pahami tu rupamu imale Tuhan dongan nami na sahaporsiaun na di bagasan parsahitor dope nunga tung maselelek Tuhan dang buaya le Tuhan halaki madongani hami ro tujo romon lau mabege hatami desialani le Tuhan mangidodo pahami tu rupamu sehoma le Tuhan na mga leon hahipason hidungan nami imale Tuhan nyonya MP Sinaga di dalam pemulihan nyonya utajulu boruturnip amang situa nami sitorus amang situa nami purba songonia le Tuhan anak kon nami Jesrel simanukalit dohot akan asing dope le Tuhan nasubui huhatau kami di bagas coromon tuho male Tuhan upah sahatami Tuhan Sailea ma Tuhan hai pasoni tua kadongan nami saha persiauni asa buya le Tuhan di bagas coromu kami rap mamuji-muji guarmi marlas ni roha ale Tuhan de bata mangidodo pehami tua rupamu di pamareta nami ale Tuhan di negara namion seho male Tuhan na mga leon akka hategason hadingganon sesuai dohot ale Tuhan lo maniroham sai dilaksana ho pamerintah nami mainian ale Tuhan asabui hami ale Tuhan sonang suharibu-ribuan di Portibio di negara mon di negara namion asabui hami ale Tuhan si panghuto ale Tuhan songoni ale Tuhan asabui adem di jalo hami keadilan sama siapareta namion ale Tuhan mangidodo pe hami tu adopamu nung hubigi hami ale Tuhan hatami ale Tuhan imale Tuhan na ipasahat na posom say hatami ale Tuhan unang male Tuhan asal hubigi hami di siparen namyon alay niyan ale Tuhan selem madihami gogo dohot asaboy ale Tuhan hulaksano kami isianias ni rohanami boy hami ale Tuhan mangihut tuho unang hami ale Tuhan lilu sa hingot tami masudi ale Tuhan patikmi asaboy ale Tuhan itu tu tukot nami mayale Tuhan dinaladit jala sulu-sulu nami mayale Tuhan hatami dinahulom say marhapusat tuho mahami ale Tuhan parorok mahami ale Tuhan asabuy hami ale Tuhan marsonang-sonang dingulu namion asabuy ale Tuhan boy hupasangap pami ho dohot lem ale Tuhan ay pasoni di hami Tuhan sunguni mangidodo pe hami ale Tuhan say tabay madihami ale Tuhan haringgason nalau mabige hatami terlumo biale Tuhan tuah kadongan nami sahuria sudi ale Tuhan asabui hami ale Tuhan tabaringgas lau mabige hatami ale Tuhan di joromon asa tabarlas ni roh hami ale Tuhan di ngulu namion hasangapot di guarmu ale Tuhan mangidudu pe hami tu adupamu imale Tuhan akasahi nai portibio ale Tuhan popik sa pulisiaw ale Tuhan mangidudu hami tu adupamu Tuhan lemale Tuhan salpuho mayale Tuhan siang ulu namion asa unang aruk penghalang ale Tuhan dinamadala niya kaulon nami ale Tuhan seho male Tuhan na madungani ay sudi ale Tuhan di busi parvinotor ho di si Tuhan salpuho male Tuhan penyakiti songoni ale Tuhan mangidodo pehami tu adupamu say sama sudi dosa nami Tuhan asa bui hami ale Tuhan majalu pasu-pasum na naik pasahatomu do petuganu akalaka namion ola marhapo sa tuhoma ale Tuhan sa hatu tangamu mahami mauliate madiho amen.
pasada rohata martanya kita di bata namarabang sa di Banua Gijang madok mulia tehani kadu pamutuhan Yokodope tu hami hosa haguan marhai pason ni daging nang todinani jala terbaik kami Tuhan dinalaho mau laon akaulon nami siganuk pari alani Tuhan upasat kami ma sude ngulmit ni ngulu nami kita kami nang sadariok pele Tuhan tibor nginon di patu pahuriam partangyangan mamudi pasangapon guarmun abadiai ima mariti partangyangan nami jala di leokodo tuhami boy marpungu di bagas coromon suak songoni nang diaka ruas ni huriam nama dohoti partangyanganon marhite hite live streaming Sudena Tuhan dang alani gugunani dang alani parbinotan nami alayolan ala asini roham do tuhami jala tarpa tubahami we mamuji pasangapon guarmuna badiai di bagasan lasni roha le Tuhan di bata namara bangsa di Banua Gijang nungatung hubegi hami Tuhan barita nauli na pinasa ni naposomi alani Tuhan bae ma barita nauli na hubegi hami tongon sadarion gabi margogo tuhami jala martabat tabah porsion nami jala tarpa tu pahami Tuhan barita nauli boy parbariton nami muse tuap kadongan nami tu nah humaliak kami asararat barita nauli Tuhan saat tu sude akta manusia nang di padita nami na posomi na pasaton barita nauli Tuhan tabay ma habisuhon hamalon tu ari-ari na mangihut laho pa baritahon barita nauli tu sude akka ruas ni huriam dohot akka naubegesa targogoy ma amang padita nami kadaw ma akka sahit kadaw ma akka tahi-tahi ni sibulis siyan amang padita nami pos roha nami Tuhan nadongan mudo amang padita nami yaksongoni nang hamil ruas ni huriam hite asidot olang ni roham say mangulama tutuhan todim todi parbadiai suganiuk kami marsada-sada alih Tuhan di bata namara bangsa di Banua Gijang tongon di bornginope Tuhan namar pangiduat dohami tuadu kami taringot tuaka pamaritan nami tarlumubi ma Tuhan pamaritan di lingkungan nami on lingkungan ni huriamon lingkungan di akka inganan nami be Oma namang aliod dame do kelas ni roha tuaka nasida asa bui terbaik kami Tuhan rap do nasida bui marlas ni roha marsada ni roha dinalao madalaton akka program-program na adong di pamarintahon padau masyan nasida Tuhan akka pemikiran masasuman Tuhani ganu marsada-sada Songoy peli Tuhan, ronggo kami mangidul tadu kamu. Yoka pejabat pemerintah yang mulai narendah satu natu gijang. Tuhoma upasat kami Tuhan. Homa namang lehon bisu do hamaluan tunasida inalaho madalaton aga program ni pemerintahon. Asaboy marlas ni rohado mardame sonang kami. Inalaho madalani hari-hari ni nami siganuk pari. Waksongoni kali Tuhan, tonggo kami mangidu tu adu kamu. Ingot tu program ni furiam, naung dirancang kami. O matoktong na mandungan Tuhan, o matoktong na maliod dalan asat tar laksana sa luhut atau program ni furiam tu hari-hari na mangidu. Pos duruan nami Tuhan, nadongan nomudo jalan alehon nomudo Tuhan bisu. Inalaho pada lakon atas program ni kuliam
tu hari namangihut Lui di tahunon Tuhan. Li Tuhan di bata nama bangsa di Banua juga. Tongdo hami marpangiduan Tuho. Taringot tuaka ruas ni priam. Natongon di bagasan parsabito. Udang tutu Tuhan. Aka sahid nama ragami. Sian ruas ni priam. Naso tarhatau kami sada-sada. Ali pos rohanami Tuhan di bagasan pos ni roha hami. Botomu do sudi saluhut na Tuhan jaka ruas nuriam na di bagasan Parsaiton ay Parsaiton na ringe do Parsaiton na menjalani pemulihan o mama natap na sida Tuhan jama mana sida Tuhan pasu-pasu masaluhut aka pangubation asaboy na sida malu dalaboy muji pasangapon guarmu na bajai rap doat hami nang dibagas joromon, doksongone nang dibagas nasidadi. Asiro ham Tuhan tu nasida, doksongone nang dihami seluhut wasni uriam. Upe hami dibagasan, hai pausan ni daging nang to dinami Tuhan. Tonggo hami mangidul tu adu kamu Tuhan. Asih maroham duhami Tuhan. Pergugui hami ganu marsada-sada. Asa terbaik kami Tuhan, mangulon akulon nami siganu pari. Kadau maka Parsaiton parmaran. Doa katahi tani si bulis yan daging ng pamatang namin. Ibagasan guar ni Tuhan Yesus Kristus. Postrohan namin Tuhan. Salut na'y buit tapar siya kami. Kali Tuhan dibata na marabang sa nagiyang hijang. Nagsongan ni Tuhan. Di aka program Surya ima ng parmingguan dohot partangyangan. Di aka sudi ruas ni Suryam Tuhan. Tuhi marohado pikiran nasida Tuhan asa bui tapa hami ro tu bagas turomon inalau mamuji pasangapon guarmu na bejei arhite-hite parmingguan lewat marhite-hite partangyangan siganu minggu na jibatupan Tuhan posrohanami Tuhan na jupangomu jalana goraumu aka luas ni Buriam mula tumpe na losok na sida Tuhan jama ma rohana sida Tuhan boy hami marlaki rohana muji pasangapon guarmu na bejei jaksongoni nang dihami parhaladun Buriam go hahurangan kami Tuhan jala di hahurangan nami Tuhan pasatami matuho leo manang duhami Tuhan parhaladun ni Buriam inalaho mangulon aka ulon ni Buriamon pergugui hami Tuhan yon habisuhot Tuhan Tuhan asa tarpatu pahami Tuhan lomon di roham jala di sudi luas ni huriap peli Tuhan jala nasidape boy mangatusi jala boy hami marsa dan roha dinama dalaton Suriamon le Tuhan di bata nama bangsa di Banua Bijang di pangiduan nami Tuhan pesat kami mah suara kamu ite guarnya anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan si pangulu kami mau lihat di Tuhan amin. Amen.
bata manami na di banua gijang koro haroroan ni salut sileho-leho na dinggan runasa ulibasa na mauliutus pasat kami masalahom itu kami pilihan nami Tuhan sejalo may gabi uwan na husus di jalom pasapaso may jalamot ya sa parahasyang kami pilihanom pati buluhon harajom itong atongan ni huriam dohod di portibion buhay maruhan nami marihiti-hiti todim asalam tadahami gudang ni siliho-leho mitu kami asalam girgir kami mandok mulyati Tuhan marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami amin rapita mangido di tangyang aliyama nami aliyama nami na di banua gijang say penobadia magwarmo say roma harajomo say saat malamaroham di batangon sa wana gijang liyama tu kami serohang uluan siapari say samadusa nami son panesa nami idusa nidungan na merdusa tu kami unang kami tu gitu pangujunan paluma kami sian pangago ay horo na punah harajao do tagugun rodi hasangapon sa liling nililing na amen asin ni rohani Tuhan Yesus Kristus dot holong ni rohani di bata amata do persauran ni tod di perbadia mana mangaramoti dohut nama masu hamu sa duhut na Horas.